Osoriba, jena mane ami nahi mani je dhormo anotte ami kotor jibon jabon jedokkon bajede porishrom guri, sei dhormo gurugun olode bhante. Te ei bhantere Progga Rotno bhantere Petto bhante yo hon. Te dayok kale olode, te dagir moddhe bengo dagi elo. Te dayok kale te ei ghor giritti gocche parapang poribarik, homile bedon no holo ba tar jiyo agon. Te poribarikot besi bej somoy te no hadai. Jedokkon tar iye oye se ekkon hoyek bojor somoy hadai hadai, se hoite ei je Buddho sasonot sommiye, bhante guri. Bhante onar loge loge ta Alokbagasi mondiro sidu, te ei bhikkhu songho jidukkun age Mizoram bhikkhu songho bidire, te songho president guri roye ei bhante bu. Settun pojjonto tar mane iye elo. Te sittun ene indi, ei je Sajegiri iyot ene, idu first ene, ei Pachmarot mui je bedonnoi holo, o Pachmarot tar obodane no do, sot din mondir honodin no olun. Ei je Sugo mondiran jokke te sangadik ara ora elo, jar elo, sot madi habe habai, te ekko mondir potputti guri tulli. Ek, dui aro nana hittedi yo te mane se anya mondir dol dol guri bitte seye, honokkani ye guri te singiri banei no pare, je jiddur banei pacche, aro subide, ye je jothesto hobore, se loge ama mondirot do tar birat obodan age. Loge aro ei Nuo Bogohali mondirano onek develop guri di jeye. Te senotte sroddheyo Proggaratno Bhante emon podugi elo te, bhanter moddheyo te judi desona dede oi, sot sot hajar hajar manye ekkore no lucchi guri ta dhormo desonani sunonne, eto je jane podugi iye elo te gini, gini bhante elo. Te senotte bhanter uddisse mui ekkan Bhogoban Buddhottun aro sot debo debigonottun mui ashirbad magi dongotte bhanter je hono ekkan judi betikrom oi thele yo te je puri nirban lab gocche ekkiye se betikromani hade jene je por.